على ما الشيخ الحبيب زين بن عبد المسميت رضي الله عنه، على ما شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ودهر الداهرين رضي الله عنكم وعن جميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محبة الشيخ لتلميذه, ini bab bicara masalah cintanya syekh kepada muridnya. Halaman 50. ليس الشأن أن يكون الولي في قلبك, tidaklah perkara itu bahwasanya wali itu ada di hati engkau, ولكن الشأن أن تكون في قلب الولي, tetapi hendaklah engkau yang ada di hati wali. Jadi kaya apa caranya kita ini tabuat di hati paguruan kita? Bukan kita mambuat guru itu di hati kita, tapi kita nang tabuat di hati sidin. Cari cara kita itu tabuat di hati sidin. Kalau setiap murid kan pasti inya cinta lawan gurunya. Tapi kada sabarataan murid itu ada di hati gurunya. Kalau murid itu inya cinta lawan gurunya tadi, tapi tidak setiap murid itu ada di hati gurunya. Nang kita cari itu nang kaya apa guru itu membuat hati kita ini tabuat di hati sidin. Kita ini nang tabuat di hati sidin. Itu nang kita cari. Kalau kita membuat sidin di dalam hati kita tuh biasa, tapi nang kita ini nah tabuat di hati sidin. Sidin nang cinta lawan kita. Kalau kita cinta lawan paguruan itu biasa. Nang kaya apa caranya kita dicintai guru kita? Itu nang dicari. Kalau murid itu pastinya cinta lawan gurunya, tapi tidak setiap guru itu cinta lawan muridnya. علامة ذلك أن يسأل عنك إذا غبت عنه. Ciri guru itu cinta lawan kita apabila kita kadada dicarii sidin. Oh, mana si anu pina kadada? Nya ada jua sidin kada tahu, kita kadada satahun 2 tahun kita kadada, kada dicari sidin. Ada kita cuma satangah hari kadada, ditakuni sidin. Mana si anu, ya kadada. علامة ذلك، علامة ذلك أن يسأل عنك إذا غبت عنه أو ما هذا معناه. قال الحبيب علي الحبشي رضي الله عنه: إذا كنت في قلب عارف بالله ونزلت عليه الأنوار حصلت نصيبك منه. Berkata sahibul maulid Al-Habib Ali Al-Habsyi, apabila adalah engkau sudah ada di hati wali Allah Ta'ala, apabila engkau ada di hati orang arif billah, apabila engkau ada di hati paguruan engkau, maka ketika nur itu turun lawan guru engkau, engkau dapat. Apabila kita ini sudah ada di hati guru, lalu guru kita itu turun nur, turun lawan sidin ilmu laduni, kita nang cinta lawan sidin, kita pun dapat jua. Jadi cari cara nang kaya apa kita ini tabuat di hati guru kita. Nah, ya jar ulun aja paling minim kita rancak mangirimi sidin Fatihah. Paling minim kita rancak mangirimi guru kita itu surah Al-Fatihah, Al-Fatihah khususan ila ruhi syekhi Al-Fatihah misalnya. Itu paling minim supaya kita ini tabuat di hati guru. Kalau kita tabuat di hati guru, kalau guru kita itu tadi dapat nur, kita dapat nur jua. Kalau guru kita dapat ilmu laduni, kita dapat ilmu laduni jua. Kalau guru kita dapat ilmu futuh, kita dapat futuh jua. Jadi guru itu, kaya apa kita caranya taandak di hati paguruan, kaya apa caranya guru kita tu sayang lawan kita. Kalau kita sayang lawan guru, itu biasa. Kalau kita lawan bini itu, kita sayang lawan bini itu biasa, nang kaya apa bini itu sayang lawan kita. Kita sayang lawan kuitan itu biasa, tapi nang kaya apa caranya supaya kuitan itu sayang lawan kita. Kita sayang tadi lawan guru, lawan paguruan itu biasa, tapi nang kaya apa caranya guru itu sayang lawan kita. Nah, nang dicari itu ya nang kaya itu. Guru tu nah sayang lawan kita. Ini kada katuju lawan paguruan, katuju mambari, mambarimu. Artinya mambari muar. Du'a'u syaikhil murid khairun min ijtihadihi kada wa kada sanatan. Doanya guru sagan si murid itu lebih baik daripada mujahadahnya si murid. Jadi murid ini misalnya mujahadah, mengurangi makan, mengurangi minum, mengurangi bagaul, mengurangi bapandir, mengurangi guring, lawan guru mandoakan kita, tabaik doa guru tadi. Dulu kan orang ya nang katuju baca Tartibul Fatihah. Itu kenapa tujuannya orang baca Tartibul Fatihah nang seperti ada di mana? Yang ada di Qasidah Burdah itu. Nah, kenapa orang katuju baca Tartibul Fatihah? Supaya wali-wali tadi cinta lawan nang mambari, nang mangirimi Tartibul Fatihah itu. Nang di Dalail kan ada, kenapa Al-Fatihah li ridhaillahi ta'ala, Al-Fatihah li Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah li Syekhi. Misalnya kenapa jadi gitu? Supaya Rasulullah cinta lawan kita. Kalau kita mencintai Rasulullah itu biasa. Nang dicari itu Rasulullah cinta lawan kita. Kalau kita ini kan sabarataan cinta lawan Rasulullah, tapi tentulah kita dicintai Rasulullah. Doanya guru sagan si murid itu ujar lebih baik daripada mujahadahnya si murid. Pokoknya kita pian cari cara nang kaya apa guru tu cinta lawan kita, cari cara nang kaya apa guru tu sayang lawan kita. Cari cara, kaya apa kah caranya? Yanbaghi at-tahabbub ilal arifin wastidlamu mawaddatihim, sepatutnya kita at-tahabbub, belajar cinta kepada orang arif billah dan meraih kasih sayang mereka itu, wa mahabbatihim, dan cinta mereka itu, bima amkana, semaksimal mungkin. Wa dzalika anna qulubahum mahallu tajalliyat. Kenapa kita disuruh cinta lawan orang-orang soleh? Itu paling minim. Kalau paling minim, kalau kita misalnya orang soleh kada cinta lawan kita, kita barang dulu mencintai orang soleh. Kenapa tujuannya? Supaya anna kullu mahallu tajalli lil haqqi, karena hatinya orang arif billah itu tempat tajallinya Allah Ta'ala. Hatinya orang arif billah, hatinya wali, hatinya guru kita tempat tajallinya Allah Ta'ala. Artinya, ketika hatinya wali itu dipandang Allah, kita nang ada di hati wali pun dipandang Allah jua. Jaka urang bagambar, kita ada di higa sidin. Ketika digambar, lalu kita taumpat jua, padahal urang kada manggambar kita. Kada, kalau urangnya urang bagambar ada Habib-Habib, misalnya kita ada di higa sidin, urang kada manggambar kita pang, urang manggambar Habib tadi, tapi karena kita ada di higa sidin, lalu taumpat jua kita. Dikira urang kita ini rampi, atau dikira urang kita ni rapat lawan bubuhan Habib, padahal kada. Dikira urang kita ni rapat banar lawan urang alim, padahal kada, kita narai ada di higa sidin. Kita narai ada di higa sidin. Urang kada manggambar kita, kada, urang gambar Habib misalnya, lalu kita kena jua. Kenapa kita ini dicintai Allah Ta'ala jua? Karena kita ada di hati orang-orang soleh, karena kita ada di hati wali-wali Allah Ta'ala, karena kita ada di hati guru-guru kita. Farubbama tajalla ala qalbi ahadihim wa wajadaka fi inayati sahibi dzalikal qalbi bika wa dzikrihi iyyaka wa mahabbati laka. Dan terkadang tajalla, dia tajalli atas hati seseorang mereka, orang mereka itu lalu mendapati akan kepadanya karena inayah yang mempunyai itu hati dengan engkau dan zikirnya dia kepada engkau dan cintanya akan dia bagi engkau. Fatahsulu laka sa'adatul abadiyah bi barakati tahabbubika ila dzalikal wali. Maka hasil bagi engkau keberuntungan yang abadi dengan berkat mencintainya engkau kepada yang demikian itu wali, wa husni adabika, dan baik adab engkau, ma'ahu, wa ta'zimika iyyahu, dan membesarnya engkau akan itu wali, wa kasrati dzikrika lahu bil qalbi wal lisan, dan dengan sebab banyak engkau menyebut baginya dengan hati dan lidah. Terkadang kita, ujar sidin, dapat inayah Allah nang paling besar karena kita cinta itu lawan wali tadi, karena kita baik adab lawan wali, karena kita mentakzimkan lawan wali tadi, lalu kita dapat inayah-inayah yang besar. Laisa sya'nu an yaftakhira tilmidz bi syaikhihi. Tidaklah perkara baagak murid itu dengan gurunya. Kalau pang perkara, kalau pang nang harat itu kita ni maagakakan guru-guru kita ini, ini, ini kita sambati, kada. Lain nang kaya itu pang ujar sidin nang harat tu. Bukan perkara itu memamerkan seorang murid akan guru-gurunya. Guruku ini, guruku ini, aku mangaji tajwid lawan guru ini, misalnya. Lakin sya'nu an yaftakhira syaikhu bi tilmidzi. Tapi nang harat itu gurunya itu nang mamamerakan muridnya. Ujar gurunya itu nah, si anu tu muridku. Sidin nang maagakakan kita, bukan kita nang maagakakan guru kita. Guruku anu, Haji anu, misalnya guruku Habib anu, misalnya. Kada nang itu ngisi. Nang harat itu guru tu madahkan lawan urang banyak, nah, si anu tu muridku. Tu guru Anang Dahan tu nah, jar sidin. Itu muridku tu. Nah, nang itu nang dicari. Guru nang maagakakan muridnya. Jangan muridnya nang katuju maagakakan gurunya. Gurunya alim, muridnya kada. Tu guru nang rancak baca sat 10.000 tu, tu guruku tu jar. Ikam pang, ujar urang. Nah, kalau aku kada pang nih. Jangan baca salawat, melihat salawat ini kada bisa. Nah, malam ini nah, malam Jumat kan, malam sunnah Rasul, masa sunnah Rasul tu banyak baca salawat. Kama yaftakhirul Habib Husain bin Syekh Bakar bil Habib Umar Al-Attas, seperti memegahkan Al-Habib Husain bin Syekh Abu Bakar dengan murid sidin Habib Umar Al-Attas, wa huwa yaftakhiru bi tilmidhil Habib Abdullah Al-Haddad. Dan Habib Umar Al-Attas ini memegahkan lagi murid sidin, yakni Abdullah Al-Haddad. Wa huwa yaftakhiru bi tilmidhihi Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Habib Al-Haddad memegahkan lagi dengan murid sidin, yakni Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Ya, pengarang kitab ini. Dakhala rajulani min as-sadati ahli al-baiti marratan alal Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Pernah mailangi dua orang laki-laki daripada keturunan Al-Baiti. Pernah mailangi dua orang laki-laki daripada keturunan Ahlul Bait, pannya yakni Al-Baiti. Satu kali mailangi Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anh, ibna ammi, keduanya anak paman sidin. Fadakhalal awwal li nafsih. Maka masuklah yang pertama itu dengan bagi dirinya sendiri, wa kana aliman mutawassi'an fil ilm, adalah ia alim lagi luas pada masalah ilmu, al-zahiri muzahir. Faqama lahul Habib wa akhadha bi khatirihi. Maka berdirilah baginya Al-Habib dan mengambillah ia dengan geretek hatinya. Summa dakhala ibnul ammil akhar. Kemudian masuk lagi anak paman sidin yang lain, yang ahli nang saikung ini alim jua, alladzi huwa anqasu minal awwal fil ilmi bi katsirin. Yang kedua ini lebih kurang daripada yang pertama pada masalah ilmu, bi katsirin, dengan banyaknya. Walakinnal Habib Abdullah Haddad lamma dakhala khama lahu ila tahtil manzili wa bajjalahu wa azzama wa aktsara bi katsir minal awwal. Tetapi Habib Abdullah Haddad sidin berdiri sampai ke bawah tempat tinggal sidin dan sidin membesarkan akan dia lebih daripada nang pertama. Kalau nang pertama sidin membesarkan jua, tapi biasa. Nang kedua ini sidin membesarkan banar. Padahal keduanya ini sama-sama alim. Wa jalasa yu'anisuhu wa yubasitu wa yuwajjihul khitab ilaihi. Dan manakala Manakala duduk ia, maka dia menjinaki akan dia dan ia menghibur akan dia dan ia memandiri kepadanya. Fa admaral awwal fi nafsihi wa qala kaifa. Lalu nang pertama tadi baucap, kenapa nih Habibullah Haddad ini lawan aku hormatnya model kaya biasa, lawan nang kedua hormat banar. Padahal kami ini sama-sama alim. Caka bahasa kita sama-sama ulama. Bulang sama-sama ganal misalnya. Kenapa nang pertama, ujar nang pertama, nang kedua ni dihormati banar? Kaifa ana a'lam min ibni ammi? Jar nang pertama, aku ni lebih alim daripada anak pamanku. Nang kedua tadi, aku ni lebih alim. Kalau alim, ta'alim aku. Walakin alhamdulillah ma azzamna wala wajjahal khitaba ilayya mithla ma fa'ala ma ibni ammi. Kenapa Abdullah Haddad ini dia membesarkan akan kami, tapi dia tidak menghadapi pemandiran kepadaku seumpama apa yang ia perbuat serta anak pamanku. Ujar nang pertama, kenapa lawan aku sidin mamandiri kada tapi menghadap ke aku? Kenapa lawan nang kedua? Fakasyafallahu lil Habib Abdullah Haddad amma admarahu, maka Allah bukakan apa yang ada tegeretek di hati nang pertama tadi. Faqala lahum as'alukum an rajulaini. Aku, jar sidin, batakun nah, ada masalah. Kami ni kan urang-urang alim badudua ni. Ada dua orang laki-laki, rajulun yuhibbullah. Pertama, seorang laki-laki ini cinta lawan Allah. Wa rajulun yuhibbuhullah. Dan kedua, seorang laki-laki ini Allah mencintainya. Nang saikung, pertama ia mencintai Allah, yang kedua Allah mencintai inya. Jadi ada nang mencintai Allah, ada nang dicintai Allah. Ada nang mencinta, ada nang dicinta. Aku betakun ujar masalah yuhibbullah. Manil afdalu minhuma? Siapa nang afdal di antara keduanya? Nang mencintai Allah lawan dicintai Allah. Nang kedua-duanya nih, mana nang afdal? Mencintai Allah lawan dicintai Allah. Faqalu alladzi yuhibbullah afdalu. Lalu ujar nang lain nyaut, nang dicintai Allah itu nang paling afdal daripada orang yang mencintai Allah. Li'annahu Li'annahu quduh mahbubun. Karena kalau inya dicintai Allah, pasti orang ini mahbub. Pasti dicintai Allah. Kalau walladzi yuhibbuhullah, aduh, kalau orang mencintai Allah itu biasa. Artinya kita ini kan berataan mencintai lawan Allah, tapi tentulah Allah cinta lawan kita. Kalau orang mencintai Allah tuh sabarataan, sabarataan mencintai Allah. Tapi nang dicintai Allah itu urang-urangnya aja. Illa yatahabbabu, fa arafal alim hadza bi annahu aduh. Illa yatahabbabu in kana ma ma'ahu minal ilm. Lalu nang pertama ti sadar bujur, ujar sidin, aku ini cuma cinta lawan Allah. Aku ni cinta lawan Allah walaupun ilmuku banyak, tapi darajatku cinta lawan Allah. Dingsanakku ini ilmunya kada banyak, tapi inya dicintai Allah Ta'ala, wajar inya afdal. Ini kalau urang alim sama alim takumpul, lalu dipadahi, lalu manurut. Inya urang beilmu. Tapi kalau urang yang kada beilmu dipadahi, tatap ampunnya jua nang dikarasnya. Ya bahasa anunya rasnang. Kalau urang beilmu dipadahi, ikam lawan anu taalim anu, inya mau ja nerima. Dipadahi tadi, ikam nyata taalim anu, ikam cuma derajat cuma mencintai Allah. Ada nang ini dicintai Allah, kan nyata taafdal dicintai Allah. Kita nih, anu, apa namanya, mencintai siapakah? Mencintai bini kita kan biasa aja itu, tapi dicintai bini kita kan urang-urangnya aja. Kita cinta lawan presiden kita, tentulah sidin cinta lawan kita. Kita nih pencinta Jokowi misalnya, sidin tahu lah lawan kita. Kalau orang nang dicintai Allah tuh, sidin nyata tahu lawan kita. Kayak kita lah artis idola misalnya kita. Artis idola kita siapa misalnya? Luna Maya misalnya. Tapi Luna Maya, sidin kada tahu lawan kita. Sidin kada tahu. Nah, orang nang mencintai itu, bisa aja orang kita cintai itu inya kada tahu. Tapi kalau kita nang dicintai orang, inya tahu lawan kita. Orang tuh mencintai kita, pastinya tahu lawan kita. Mencinta lawan dicinta itu kan lain. Mencinta itu bisa aja bertepuk sebelah tangan, kita nang mencintai, urang mah kam kada tahu-tahu. Kembali ke asal lah. 613. Qaulu ammatun, ini perkataan secara umum. Annasu salasatun, manusia itu terbagi tiga. Manusia itu terbagi tiga, tiga golongan. Rajulun wa huwa al-aqilu. Pertama, seseorang, yakni yang berakal. Rajulun, pertama, laki-laki yang sempurna. Laki-laki sempurna itu yakni orang yang berakal. Wa nisfu rajulin, yang kedua separuh laki-laki. Jadi manusia itu ada separuh laki-laki, wa huwa man la aqla lahu. Separuh laki-laki itu yakni urang nang kada baakal. Ada laki-laki itu nang baakal, ada nang kada baakal. Lakin yastasyiru ghairahu. Tapi separuh laki-laki ini walaupun inya kada baakal, tapi inya mau bamusyawarah. Jadi apapun satu pekerjaan, inya kada mau memutuskan sendiri kecuali dia musyawarah dulu. Itu derajatnya separuh laki-laki. Inya kada baakal, inya kada pintar, tapi mau bamusyawarah. Kada mau memutusakan tu sorongonan. Wa rajulun la syai'a, yang ketiga seseorang nang kadada sesuatu apa-apa. Artinya urang ini kada baakal dan kada mau bamusyawarah. Sudah kada baakal, bamusyawarah kada mau. Jaka memutuskan satu perkara itu inya sorongonan. Memutuskan perkara itu sorongonan, inya kada handak musyawarah apa-apa. Nah, itu banyak zaman sekarang nang urang rajulun la aqla lahu, nang kadada baisi akal itu banyak. Kadang-kadang sabarataan kada baakal, musyawarah jua tapi kada baakal barataan. Takumpul pasukan nang kada baakal, musyawarah, pas kada baakal barataan. Kenapa? Inya musyawarah kadada nang dibawainya, urang nang baakal kada dibawai, nang pasukan kada baakal tu musyawarah barataan, hasilnya kada baakal barataan. Mun kita handak malihat, itu banyak. Kan urang musyawarah tu kada mungkin inya mupakat barataan. Kadang-kadang ada nang musyawarah itu nang beda pendapat lawan kita. Nah, beda pendapat itu nah harus kita perhatikan. Kenapa urang ni beda pendapat lawan kita? Kada sama, nang lain sama barataan ni, ada nang beda pendapat. Nah, nang beda pendapat ni nang harus kita perhatiakan. Bukan nang sama pendapat itu nang kita perhatikan, nang beda pendapat ini nah. Kenapa ikam babeda pendapat? Ulun handak mangisahakan pian. Dulu ada satu kerajaan. Satu kerajaan itu, sidin ada beisi, raja tadi beisi cangkir berlian. Kan cangkir berlian kada alang-alang nang anu. Dikumpulakan sidin urang pintar, urang cerdas, urang berataan, profesor, doktor, insinyur, longor, misalnya kumpulan sidin. Sampai orang-orang cerdik dikumpulakan, lalu sidin minta pendapat, nang kaya apa ini, jar sidin nah. Anu, cangkir kita dari berlian ini kaya apa pendapat? Sabarataan mamadahakan baik. Ini menunjukkan lambang negara kita. Kita ini negara sugih. Dalilnya aja piringnya, cangkirnya aja, piringnya aja berlian, berarti negara kita ini kaya dengan hasil berlian. Berataan tu mamadahakan baik tu pang. Ada nang saikung mapadah kada baik bunyinya. Karena inya bapadah kada baik, sorongonan pulang beda pendapat, diusir. Ini provokator ngarannya, urang madahkan baik inya kada. Belum tentu urang nang beda pendapat tu kada baik. Boleh jadi nang beda pendapat itu nang paling baik. Nang kontra itu belum tentu kada baik. Boleh jadi nang kontra itu nang lebih baik. Soalnya pas pecah gugur anu tadi, cangkirnya tadi, rajanya taungut. Beberapa bulan rajanya kada kawa mamimpin negara. Negara setengah tiang. Masalahnya piring anu cangkirnya pecah. Bapikir jua raja akhirnya, ih, bujur jua ujar raja. Artinya apa nang dipadahkan urang tadi kada baik, kada baiknya ni mudaratnya imbah pecah, aku kada kawa mamimpin negara apa-apa. Dikiau sidin, mun nang kaitu sidin ikam ja jadi penasihat kenegaraan, nang lain ujar sidin tu penjilat ja berataan. Kada tahu inya. Ada urang nang ujar sidin kada bisi akal, sudah kada bisi akal, musyawarah kada mau. An Kisra Anusyarwan annahu marra ala rajulin musinin wa huwa yagrisu nakhlan. Diceritakan ada Raja Anusyarwan, sidin melewati seorang laki-laki sudah umur tuha menanam itu kurma. Tuha, parak mati, bakabun, batanam kurma, nang ditanam biji. Caka wahini kita batanam ulin, nang ditanam biji ulin. Berapa puluh tahun haja panen. Faqala lahu, "Lima tagrisu anta fi hadzis sin?" Lalu ujar apa? Ujar raja, "Baapa pian kai batanaman ini pohon kurma? Umur pian sudah tuha. Kai pian ni cocok baca tasbih ja lagi." "Wa la'allaka la tudriku samaratah." Pian kada mungkin lagi jua manamui apa buahnya ini nang pian tanam ini, umur pian sudah tuha banar, kada mungkin lagi pian marasai buahnya. Faqala, "Gharasu fa akalna wa nagrisu wa ya'kuluna." Dulu bahwasanya nenek datu kita mananamakan pohon, kita nang mandapat hasilnya. Nang tanaman durian itu bukan tanaman kita, ujar sidin, kai kita lagi bari mananam, lalu kita nang mandapat hasilnya. Bagantian ai pulang kita mananamakan sagan anak cucu kita. Nah, nang itu nang kita cari. Nang maninggali sagan anak cucu ini nang dipikirakan. Sepeninggal kita, anak cucu kita ni apa? Mun sudah habis baratan, ini habis, ini habis, anak cucu kita ni apa nang dimakannya kena? Itu urang apa? Orang tua. Orang tua itu nang dipikirakannya sagan anak cucunya. Kita dulu mereka menanam, kita nang makan. Sekarang kita menanam sagan anak cucu kita yang makan. Fa amara lahu bi arba'ati alafi dirhamin. Situ sini raja manjulungi duit 4000 dirham. Ini ujar apa raja, orang yang mamikirakan anak cucu. Ini nang perlu dibantu. Nang kai tadi nang mananam, mananam apa pohon kurma, biginya pulang. Kita kan kada pernah mamikirakan anak cucu kita. Kita tahu marasai pampakin aja. Kita tahu marasai durian aja. Kita marasai rambutan, kita kada pernah memikirakan menanam rambutan sagan anak cucu kita. Nang ada-ada di kebun itu kan ampun nini datu kita baratan kita nikmati. Kita pang paremajaannya pang sagan anak cucu kita mana? Faqala lahu, "Inna nakhila la tusmir illa ba'da isri sinin." Lalu berkatalah ia, ia si urang tua tadi, kurma ini ditanam, buahnya, hasilnya 10 tahun hanya berbuah. "Wa hadza athmaru li fi sa'atin wahidatin." Ini ujar apa urang tua tadi, hanyar menanam aku, buahnya sudah kudapat, yakni 4000 dirham. Biasanya nanam kurma itu, jar si tuha, urang tuha tadi, 10 tahun hanya terasai buahnya. Kalau ini aku sin hanya mananam sudah langsung dapat buahnya, yakni 4000. Fa amara lahu bimithliha. Lalu imbah itu raja tadi menambahi pulang 4000. Dijulungi raja pulang duit 4000 dirham. Wa qala innahu rajulun hakimun. Lalu ujar raja, ini laki-laki yang bijaksana. Si urang tuha inilah orang yang bijaksana. Inya mamikirakan masa depan anak cucunya. Nah, itu nang kita cari, urang-urang nang wahini nang mamikirakan nasib anak cucunya sepeninggal inya, kaya apa nasib anak cucunya. Nang mamikirakan nasib anak cucu. Itu ulun pian jadi bakebun, ada bakebun ini, ini. Menunggu apa? Supaya anak cucu itunya kena menikmati ada. Karena sudah disiapakan lahannya, sudah ditanamiakan tanamannya, supaya inya kena kawa menikmati. Mun kita boleh jadi kada terasai, tapi anak cucu insya Allah iya terasai. Faqala lahu, inna nakhila la yusmiru fi sanati illa marratan wahidatan. Bahwasanya ujar urang tua tadi, yang namanya itu kurma kada babuah kecuali setahun sekali. Ini aku, jar sidin, sehari dua kali buahnya. Waktu hanyar menanam, sudah dibari duit, anu, lalu ditambahi pulang 4.000. Aku ni dua kali, ujar sidin, hadza asmar li fi yaumin marrataini. Ini aku sehari, ujar sidin, buahnya dua kali. Ujar urang tuha tadi. Bapandiran lawan siapa? Raja Anusyarwan. Fa amara bi arba'ati alafi salisatin. Lalu ujar raja, julungi lagi 4.000. Ampungan kanya rajanya ini. Jadi 12.000 ya dapat. Wa qala li khazinihi, sir bina li alla yutimmal khazanata alaina. Berkatalah ia dengan bendaharawannya, berjalanlah olehmu dengan kami, supaya bahwa tidak menyempurnakan ia akan perbendaharaan, alaina, atas kami. Sir bina li alla, supaya bahwa tidak menyempurnakan ia akan perbendaharaan atas kami. Anu ja sudah kaini jar raja ai jar. Kita bawa aja si urang tuha ni sudah. Anu, bawa di kerajaan ja sudah. Anuannya urang tuha ini. Ini kawa jadi apa ngarannya, jadi bendaharawan, inya mamikirakan lawan rakyat. Ini ja sudah diulah. Kada perlu kita cari ijazahnya, kada usah. Ini urang pintar, ini urang cerdas, mamikirakan nasib anak cucu. Ini nang patut jadi pemimpin. Ini nang patut kita bawa masuk di kabinet kita. Ujar apa? Ujar si bendaharawan, ini cocok nih dibawa masuk di kabinet kita. Jadi itu, anu, nang urang tuha tadi, dan kami, ujar sidin, mamakan buah nang kami makan ini hasil tanaman nenek datu kami. Kami ai pulang mananamakan sagan anak cucu kami. Jadi nang kita cari itu nah, urang nang mamikirakan nasib anak cucu. Kita ni mun dilihat nih anak cucu kita, bilang kada kawa apa-apa lagi nih lah. Anak-anak cucu kita nih untuk bidang di perkabunan. Nah, tanahnya habis. Lawan kita kada katuju jua bakabun, itu nah ya pulang. Kita kada katuju jua bakabun. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim.